va bene stavolta ce la faremo troppi di scemi perché plurale non facciamo troppi non ho detto troppo vabbè lo risentiremo ciao levante ciao è una cazzo di gag questa storia di ciao levante vabbè ti leverei io no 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 è dolcezza vai è bellissimo guardarci là dentro questo lo salvi donne le varsi dalle palle ah sì vincerò le mie paure ti ho cercato no mi ero partito male comunque scusami ti voglio bene no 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 no